لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tabaraka wa taala zedún Rohingya báiyain ókkol asó, onoráre buzíbolla toufik douk. Zedún duniyai liyóre, duniyai dekódde báiyain zindigi asó, onorá honódin kamiyab ói no faribá. Allaye nize baze hoiyé, ze niki duniyaire, duniyair uzu tawajju dibo, dinore fisé rakíbo, íte duniyai honódin no faibo. Dinore muntu rakí, duniyaire, dinore muntu rakí zodi solodde óile, duniyai fisóttu tuáñre thelibo. Tóile duniyai hoó de din ó lage, duniyai lage. Din duniyai zodi sóiyi gorí solodde óile, din duniyai duniyar liyóre zendilla karobar tar. Karobar tar ekkán sorot asé, ekkán gorom asé. Ekkán tar liyóre lait zalai no faribá. Yián kéyal goríba no? Toi zibá Arkanor zominor mazé Rohingya koum ziín niki uçíyóre duniyaré bisar diyé, hókolla, raitolla, iínoré onorá izzot ehteram goró, kamiyab ma foóñsiba. Toi mor báiyain ókkol, onorá zendilla kafer mucrike no buzér, onorá zodi no buzódde óile, tuáñrare musolman keéngorí hoiyum? Tuáñrare Rohingya koum keéngorí hoiyum? Añára Mog Bormar lói naraz nái. Kiyólla? Taráttu din nái. Ítara goru moic. Allaye Kuranot hoiyé, "بل هم أضل." Ítara goru moicottún aró bottor. No buzér. Te hétolla hoóidde tuáñra buzí baade foisá loiyóre nizor koumore besi felor, eé? Nizor koumore hótom goríbolla kucíc goror, iín torika félai diyo. Allar waste tuáñra Rohingya koum zodi ódde, Rohingya koumolla ziíne hédmot gorér, hókolla, raitolla, manúic iínoré izzot goró, ehteram goró, búmika baçáibolla kucíc goró. Hiyar fore, meanwhile, Arkanor zominor mazé tuáñra añáráre aziya 75 bosór foijjonto koron loiyóre jenosaid goijjó de. Ekkanattú ekkana, ekkanattú ekkana, ekkanattú ekkana. Ahér kar aiyóre añáráre sáf gorí hótom gorí felibolla, decóttun elai felibolla, ziín torika ókkol banaiyó, iín torika félai diyo. Zodi Arkanor zominor mazé hókumot goittó mone hoódde, añára Arkanor zominor mazé háñttua koum así. Háñttua koum beggúne dhoilla, insán, hono háiwan no, dutíngga. Tuáñra añáráre háiwan banaiyóre, eé? Kessúre insán banai, taráre tairensa banaiyó, Arkanore Rakhine Infinity banaiyó, Arkan hoódiyan, Arkan kiyamot bótta aibó de Arkan. Eçé honó kiyóre feni di no faribá. Feni zodi ódde óile Arkan hoódiyan bák gora foribó. Kiyólla feni híyanor duara koumor bútore fitna aibó. Arkan hoódiyan Arkan táibo de. Héçe háñttua koum asé beggúne dhoilla. Añára beggún bái bái. Baf Adamor nosol kintu añára baf Adamor nosol. Añára beggún bái bái. Eçé honó forok nái. Goródde hone, tuáñra forok goríyoró ei jenosaid ókkol ainno diya. Foroki hotá hoi, koum uggúare oinno decítta banai, Bangali banai, Mogore Reconnaissance buli hoi abas dór, corom sára hotá. Fitina hone goijjé, tuáñra goijjó de. Koume hone goijjé de. Ruáingga koumottú átiyar dóra no foittó. Tuáñra zodi borabor zodi solaitá buli óro, Ruáingga koumottú átiyar dóra no foittó. Tuáñra átiyar dóra giyé de tuáñra. Jenosaid goijjó de tuáñra. Te hétolla, rekain firini, mekain firini hotá no hoó. Ruáingga, Arkan hoó de yían añára zedún koum asé, beggún Arkani. Koum zitará ze koum asé, Murung asé, Sammo asé, Kui asé, Mok asé, Ciyang asé, Keciyang asé, zedún koum ibá yíanor mazé asé, beggún Arkani. Eda hono forok nai. Te hétolla goru moic banaiyóre hodún maincóre, insánore goru moic banai zendilla estemal gorór. Ruáingga hoó de ibá Arkanor zominor no, hén zendilla hoór, ín beggún golot. Arkanor zominor mazé tui sókore za, zomin híyan hár? Ruáinggar zomin. Ruáingga hoó de ibá aijja 1200 bosór lóti héçe asé de. 1200 bosór lóti Arkanor zominor mazé asé de. Ruáingga koum more hótom gorí no faribi. Ruáingga koumor nam kiyá no dóros? Híyan duniyai buzí no farer? Ruáingga hoó de ibá Arkanor Tairansa. Naingansa no. Naingansa buli hoi, zin dalal ókkol banaiyóre dec bidece gúror, Ruáingga koumore naingansa banaibolla. Honodin banai no faribo. Añára dec alok ói foribo. Tor hotá edde. Añára to hono dec alok goríbolla no sai. Fura koum cántir sáñte solibólla. Insán boniyóre solibólla. Fitna no óibolla. Islam yián sar. Yián duniyai banaiyé de Allaye fitna goríbolla no. Fitna gore de ibá duniyait fitnat táibo, bezzoti óibo, háliya moronor fore yó jahannamot zaibo. Allaye insánore banaiyé de, insánore de jinnat banaiyé de, ei duniya yián zodi insánore de jinnat no banaito, duniya no banaito. Insánore de jinnator duniya yián. Insánore de jinnatore Allaye no banaito, duniya no banaito. Zedún moklukat asé, beggún insánore de jinnator hédmotolla buli banaiyé. Endilla mutobar koum. Mutobar insán. Híinore tuáñra théngot tole diyóre, doliyóre, koum forok gorí fitna goródde, tuáñrar fitna añára no sai. Zodi fitna goródde óile tuáñrar hókumot no sai añára. Etolla Islam hoó de cánti, cánti, cánti saá de, fitna no saá. Zedún hotá onora ICJ court-or mazé onora manúic de feçaiyóre zin hotá ettire hoiyó, ín beggún golot hotá. Ek hotá sóiyi hotá no. Te hétolla onora thík ói zogói, onora zodi thík ódde óile ICC court-ottún bisar gorá no foribó. Min Aung Hlaing-ore hoiddé. Tuáñra zodi beggún ettefak óiyo, ze elaka zedún niki 14gán ki asé, peini asé, hé peinir mazé ze koum asé, hé koumore izzot ehteram goríyore, tarár hé peinir koum loiyore zodi ham goródde óile, tor hókumot kiyamot bór honókiyólla no faribo. Baccayi hókumot gorí faribo. Te hétolla iín fitna beggún hótom gorí félo. Tuáñra de ibá de genocide goijjó de, ibá koumi hásot gorí goijjó de. Koumi hásot gorí. Borma agagura de asé, maror, folna goror, dosna goror, hodin beggún bokwas. Sirif Rohingyare genocide goijjé de yián duniyaittún mithaibolla buli óro, añára folanare mari, dosonar mari, engorir, engorir buli hoi zana din. Ín torika félai dibo. Ín duniyai buzér, genocide óiye náki no óiye, toi tuáñra no buzíba. Ke tuáñrattú keni Rohingya koum hoó de íba nelai di, hoó Arkan hoó de yián de asé, Rakhine Pini banai, taráre hókumot banai don. Yar agottú ek bosór foijjonto Mogol loi ore lorai gorer buli hoi, zin drama ókkol goijjó. Yá zin gorer, ín drama. Ín fura duniyai zane. Endilla torika loi zodi táko de óile, Arkan hoó de yián tuáñrar hókumot no solibo. Añí cólic diyóre hoití. Rohingya koum balek óiye, Rohingya koume hátiyar dóijje, hátiyar íba ín no de. Yále to kiyamot dóri no de. Arkanor zomin ar Rohingyar. Arkanor zomin Rohingyar. Rohingyar ne náki no, tui nize baze buz. Arkanor zomin hoó de yián har, Rohingyar. Tuáñra Bormar zomin no hono, Borma asé né eçe? Borma nai. Mog asé. Mog kessú zin zaga zomin ola asé, hín Arkanot. Zin baáror báca Mog, Bangladecor, Indiyar, Nepalor Mog aníyore, taráre Rakhine Pini banai, zin niki nam diyore añáráre de asé hótom goríbolla torika banaiyó, ín félai do. Ín félai do. Ín zodi félai do de óile cánti ai zaibo goi. Cánti zodi ai de óile tor hókumotor honikka loi no faribo. Baccayi hókumot be. Fura duniyaittún sóf aibi abar. Tóile Arkanor zominot zodi hókumot goitto mone hoó de óile, Rohingya hoó de íba Arkanot táiran sa, añí hoó, taráre de asé ki nam hoó, tarár hókkan loi félailam, añí fura duniyaire zanaiyore tarár hókkan de félailam. Rohingya koum ze zeçe asó, héçe héçe Rohingya zodi hoó de óile, tuáñra sobut loiyóre, tuáñra kagos fonna loiyóre, tuáñra 6 macor bútore, 5 macor bútore tuáñra golo bái. Héen hoiyóre elan de féla. Háliya duniyaittú sóf aibi, tui bacca boni faribi. Tui kiyólla bolod boniyóre, koumore adde duniyaire Bormar ekkán bodnam gorór. Tui héndilla zodi gorór de óile, tui honodin hókumot boni no faribi, president boni no faribi. Kiyá duniyai yiánor mazé cánti no saá de hín manúic fitnabaz, hín honodin tóri no faribi. Oçé maramari, eçé maramari, kiyólla de? Ei hínor duara, koum poristiti duara. Ín félai do goi, torika félai do goi, Rohingya koumore alol elan, Rohingya hoó de íba Arkanot táiran sa buli hoi, mani loi elan gorí de. Tui hókumot boinna. Tui fura koumore ek nozore sa, híba óilde hókumot. Baccayi hókumot bon. Fitna zedún ICC court mazé zaiyóre, zin hotá hoiyós, hotá hoóiyos, iín beggún duha. Híyanor duara genocide tuáñra goijjó de sobut ói giyé. E hotálla Min Aung Hlaing ore hoiddé, bút goijjós furai giyé goi. Tui hókumot bon, tui raza bon. Tóile beggúnore ek nozor saiyóre, tóile sobut fonna loiyóre, Arkanor zin asé, hínore, Rohingya zin niki asé, hínore fura hók zodi de félot de óile, fura duniyar insan beggún cánti ói zaibo. Tóile tui hókumot gorí faribi. Baiththá zindigi, 60 bosór, 70 bosór, yiánor mazé edún fitna kiyólla goró? Ín félai di torika. Zodi sóiyi gorí goró de óile, Allaye tore hókumot rakíbo, ar noóile tore beizzoti gorí óre tor hókumotore hótom gorí oinno uggúa manúic aní dibo. Yiánor uore kéyal goríbi. Yián tui solat de no hókumot, Allaye solat de. Tore demak di diba hone? Tore háilla fol gorí no fare Allaye? Fol gorí fare. Etolla